Kali ini aku mau masak pepes ayam. Bumbunya meresap sampai dalam. Oke, yang pertama kita haluskan bumbu yang sudah aku tulis di atas. Ini aku chopper aja biar cepet. Kemudian tumis sampai bumbu harum. Lalu tambahkan potongan ayam, matikan api dan aduk sebentar sampai bumbu tercampur rata. Di sisi lain kita masukkan daun kemangi, potongan ayam, daun salam, dan serai. Kemudian kita lipat daun pisang sampai seperti ini. Dan ini dia hasilnya. Ulangi sampai semua selesai ya. Kita panaskan air lalu kukus ayam selama 30-40 menit atau sampai matang aja ya guys. Dan ini tampilan kalau sudah matang. Gimana? Gampang kan bikinnya? Cobain recook yuk.